إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وعلى من سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. وبعد، فهذه كلمة أوجهها إلى أبناء حملة القرآن الكريم، عنوانها أخلاق حملة القرآن. Syekh memulai muhadarahnya dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau menyampaikan bahwa pesan atau muhadarah yang akan beliau bawakan pada pagi hari ini sesuai dengan yang sudah disampaikan tadi malam. Judulnya adalah akhlak penghafal Al-Quran. قد ذكر وألف الإمام الأجري رحمه الله رسالة عظيمة نافعة في بيان أخلاق حملة القرآن، فأوصيكم بقراءة هذه الكتاب المرة بعد المرة. Di antara ulama kita ada salah seorang ulama bernama Al-Ajurri, di mana beliau rahimahullah taala telah menulis sebuah buku Akhlak Hamalatul Quran, akhlak penghafal Al-Quran. Dalam buku tersebut dijelaskan bagaimana seharusnya akhlak seorang penghafal Al-Quran, dan buku tersebut mudah didapatkan. Maka Syekh berpesan agar kita berusaha untuk membaca buku tersebut dan mengulang-ulangnya. ولا يمكن لإنسان يريد أن يكون من حملة القرآن أن يصل إلى حمل القرآن على الوجه المطلوب شرعا إلا بأن يتصف بأوصاف أخلاق حملة القرآن. Dan bagi seseorang yang ingin menghafalkan Al-Quran, tidak akan sempurna interaksinya dengan Al-Quran, tidak akan benar dengan sepenuhnya hubungannya dengan Al-Quran apabila dia tidak memiliki sifat-sifat yang dijelaskan atau sifat-sifat yang harus ada pada seorang penghafal Al-Quran. وإذا كان أهل الرياضة واللعب يظهر في أجسادهم العضلات والقوى، فالواجب على حملة القرآن أن يظهر في أخلاقهم آثار القرآن. Nah, kalau kita melihat orang-orang yang memiliki kecenderungan kepada olahraga, atlet misalnya, maka akan terlihat otot-ototnya yang kuat. Maka menghafal Al-Quran juga seharusnya demikian. Dia menghafalkan Al-Quran dan terlihat akhlak seorang penghafal Al-Quran. أول هذه الأخلاق الإخلاص لله عز وجل، وذلك بأن تنوي أنك تحفظ كتاب الله لتتقرب إلى الله تبارك وتعالى، لا تريد من وراء ذلك جاها ولا منصبا ولا مجاراة أحد من الناس ولا تريد من وراء ذلك الدنيا. Maka akhlak menghafal Al-Quran yang pertama adalah ikhlas, kemurnian tekad, kemurnian hati, kemurnian tujuan untuk menghafal Al-Quran tidak lain adalah karena Allah Subhanahu wa taala. Belajar menghafal, memahami Al-Quran tujuannya adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah, tidak untuk sebuah jabatan, tidak untuk sebuah pujian, dan tidak untuk apapun yang datangnya dari manusia.
كيف لا يكون حامل القرآن مخلصا لله عز وجل وهو يقرأ الآيات تلو الآيات التي تأمره بالإخلاص لله تبارك وتعالى. Bagaimana bisa seorang penghafal Al-Quran, bagaimana bisa dia tidak ikhlas, sedangkan ayat-ayat yang dia hafal, ayat-ayat yang dia baca menerangkan tentang keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. قال الله جل وعلا: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمته فقوله يحذر الآخرة ويرجو رحمته دليل عظيم على الإخلاص الذي يتصف به حملة القرآن. Nah, dalam ayat yang barusan dibacakan oleh Syekh, maka dua bagian terakhir di ayat tersebut menjelaskan bahwasannya seorang yang menghafal Al-Quran hanya mengharapkan rahmat Allah, hanya mengharapkan kasih sayang, mengharapkan balasan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. الأمر الثاني الذي هو من أخلاق حملة القرآن أن يتخلقوا بآدابه، فإن القرآن الكريم كما هو كتاب عقيدة وشريعة فهو كتاب آداب ومعاملة. Yang kedua adalah seorang penghafal Al-Quran hendaknya memperhatikan adab-adabnya. Menghafal Al-Quran itu sama dengan mempelajari ilmu agama, di mana isinya adalah adab-adab, sifat-sifat, keterangan-keterangan, karakter-karakter yang harus dimiliki oleh seseorang, akhlak-akhlak yang baik. جاء رجل إلى أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها فقالت: يا أم المؤمنين ما كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالت: كان خلقه القرآن، يعني أنه تخلق بأخلاق القرآن وتأدب بآداب القرآن. Nah, dalam sebuah riwayat di mana datang seseorang kepada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha menanyakan bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka jawabannya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu Al-Qur'an. Seperti isi Al-Qur'an itu adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka begitulah seorang menghafal Al-Qur'an, akhlaknya sesuai dengan apa yang terdapat di dalam Al-Qur'an. تقرأ في القرآن: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، فمباشرة تنظر هل أصدقاؤك هم من الصادقين أو لا، فإن كانوا كذلك فأنت تصبح معهم وتمسي معهم، وإلا فتطبق أمر القرآن وتبحث عن أصدقاء صادقين، وهكذا في جميع أوامره ونواهيه. Maka ketika seorang menghafal Al-Quran, berakhlak dengan Al-Quran, ketika dia mendapatkan ayat yang berbicara tentang ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan kejujuran, hendaknya dia melihat apakah dia adalah orang yang jujur, apakah lingkungannya dikelilingi oleh orang-orang yang jujur atau tidak. Jikalau demikian, maka dia harus menjaga hal tersebut. Tapi kalau tidak, maka dia perlu berubah. Dia perlu berubah, menjadikan dirinya orang yang jujur dan mencari lingkungan yang jujur sesuai dengan apa yang difirmankan oleh ayat Al-Quran tadi. واحذر من أن يكون حظك من القرآن الرسم دون العمل، فإن من أعظم أخلاق حملة القرآن العمل به. Dan hati-hati kalau ternyata bagian yang kalian dapatkan dari Al-Quran hanyalah tulisan atau bacaan saja. Sesungguhnya yang paling penting dari Al-Quran adalah pengamalan dari ayat-ayat Al-Quran tersebut.
وقد ذكر النبي عليه الصلاة والسلام أصناف القراء وجعلهم 3 أقسام فانظر أنت من أي هؤلاء. Nabi SAW telah menjelaskan bahwasannya ada 3 jenis orang-orang yang membaca Al-Quran. Maka perhatikan, apakah kita termasuk dari jenis yang pertama, yang kedua, atau yang ketiga. فقال عليه الصلاة والسلام مثل ما بعثني الله من الهدى والنور كمثل غيث أصابت أرضا. Nabi SAW memberikan permisalan bahwasannya Nabi SAW diutus ke dunia itu seperti hujan yang turun di atas permukaan bumi. والمقصود أن النبي عليه الصلاة والسلام شبه القرآن بالغيث وشبه حملته بالأرض. Nabi SAW mengumpamakan bahwasannya Al-Quran itu adalah hujan yang ditunggu-tunggu kedatangannya. Sedangkan orang yang menghafal Al-Quran, perumpamaannya adalah seperti bumi yang menerima hujan tersebut. فذكر الأول منهم أرض أمسكت الماء وأنبتت الكلى. Maka jenis yang pertama, golongan yang pertama adalah tanah yang menerima air hujan yang turun, kemudian dari air hujan tersebut tanah bisa menumbuhkan tumbuhan. وهذا هو الذي حفظ القرآن وعمل به. Dan yang jenis pertama ini adalah orang-orang yang menghafalkan Al-Quran kemudian mengamalkan isi Al-Quran. فيستفيد ويفيد الناس. Maka dia mengambil faidah dari Al-Quran dan memberikan faidah bagi manusia. وصنف آخر أمسكت الماء ولم تنبت الكلى. Dan ada juga jenis lainnya, ada tanah permukaan bumi ketika turun hujan dia hanya menampung air hujannya saja, menampung air hujan dan tidak menumbuhkan tumbuhan. وهذا مثل الذي يحفظ القرآن ولا يعمل به عياذا بالله. Dan yang kedua ini seperti orang yang menghafal Al-Quran namun tidak mengamalkan isi Al-Quran. ثم ذكر القسم الثالث قال وأرض لم تمسك الماء ولم تنبت الكلى وذلك الذي لم يرفع رأسا بالذي أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian jenis yang ketiga adalah permukaan bumi, tanah yang ketika turun hujan dia tidak meresap, tidak menerima air hujan yang turun. Air hujannya lewat begitu saja, tidak menerima air hujan dan juga dia tidak bisa menumbuhkan tumbuhan. Maka ini adalah perumpamaan bagi orang yang tidak memperhatikan apa yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad SAW. كذلك ضرب النبي عليه الصلاة والسلام لحملة القرآن العاملين به مثلا آخر. Kemudian ada perumpamaan lainnya yang Nabi berikan bagi seorang yang menghafal Al-Quran dan mengamalkannya. فقال عليه الصلاة والسلام مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن ويعمل به كمثل الأترجة طعمها طيب وريحها طيب وهذا ما ينبغي أن تكون عليه. Perumpamaan orang yang menghafalkan Al-Quran kemudian mengamalkan isi Al-Quran, maka dia seperti sebuah buah, utrujah, suatu buah yang bentuknya bagus, rasanya manis dan aromanya wangi. ثم ذكر مثلا للذي لا يحفظ القرآن قال ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كالتمرة لا ريح لها وطعمها طيب. Kemudian orang yang tidak menghafalkan Al-Quran dia seperti buah kurma, tidak memiliki aroma walaupun rasanya enak. ثم ذكر مثلا للمنافق الذي حفظ القرآن وقرأه لكنه لا يعمل به
قال ومثل الذي يقرأ القرآن ولا يعمل به قال كالحنظلة قال ومثل الذي لا يقرأ القرآن ولا يعمل به كالحنظلة لا ريح لها وطعمها مر. Kemudian permisalan yang berikutnya adalah permisalan orang-orang munafik, orang-orang yang menghafalkan Al-Quran namun tidak mengamalkannya, tidak sesuai dengan tujuan dari diturunkannya Al-Quran, maka dia seperti buah namanya hanzalah, di mana rasanya pahit dan aromanya busuk. الأمر الرابع الذي ينبغي لحامل القرآن أن يتصف به أن تتدبر في آيات القرآن وأن تتفكر في معانيه. Perkara keempat yang perlu diperhatikan adalah menghafal Al-Quran harus mentadabburi dan memperhatikan isi dari ayat-ayat Al-Quran yang dia baca. وأول خطوات التفكر والتدبر أن تفهمه فهما أوليا وذلك بقراءة تفسير مختصر باللغة التي تفهمها وتتقنها. Maka di antara langkah pertama untuk memahami makna dan untuk mentadabburi Al-Quran adalah memahami Al-Quran sebagaimana dijelaskan oleh para ulama terdahulu, dan itu bisa dicapai dengan membaca kitab-kitab tafsir yang mudah difahami, kitab-kitab tafsir yang menggunakan bahasa yang kita pahami. وأحسن طريقة في ذلك أنك تقرأ التفسير قبل البدء بحفظ المقرر ويسهل عليك الحفظ ويسهل عليك الفهم. Nah, ini poin penting. Maka seharusnya kalian memulai dengan membaca tafsir dari ayat-ayat Al-Quran sebelum menghafal ayat-ayat tersebut, sehingga ketika kalian menghafal, kalian memahami garis besar dari ayat yang kalian hafal. لا يكن حظك من القرآن هو مجرد الترداد فاجتهد في فهمه فإنه رسالة الله إلى كل واحد منا. Jangan sampai yang kita dapatkan dari Al-Quran hanya pengulangannya saja, dibaca berulang-ulang saja tanpa memahami isinya. Sedangkan yang lebih baik dari itu adalah memahami ayat yang kita baca, ayat yang kita hafalkan. قال الله تعالى كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang maknanya di mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an yang diberkahi, tujuannya adalah untuk ditadabburi dan dipahami maknanya. لو أن ملكا من ملوك الدنيا أرسل إلى أحدكم رسالة قال هذه رسالة إلى فلان من الملك الفلاني وهي بلغة لا يعرفها، ربما يدفع الأموال حتى يترجم الناس له هذا الكتاب ليفهم ماذا قال له الملك من ملوك الدنيا، فكيف برسالة ملك الملوك سبحانه وتعالى؟ يجب علينا أن نبذل أوقاتنا وأعمارنا وحياتنا وأموالنا لفهمه ولتدبر آياته ومعانيه. Kemudian sebuah perumpamaan dari Syekh yang disampaikan, kalau misalnya ada seorang raja yang mengirimkan pesan, namun kita tidak memahami bahasa yang digunakan dalam pesan itu, maka kita perlu memberikan uang, memberikan upah kepada orang lain yang bisa menerjemahkan pesan dari raja tadi. Maka seperti itulah Al-Quran. Agar kita memahami isi dari apa yang Allah Subhanahu wa taala sampaikan, maka kita perlu mempelajarinya, memahami maknanya. من أعظم أخلاق حملة القرآن وهو الخامس أن يقوم به في صلاته، فإن ذلك يؤثر على نفسه وروحه ويؤثر على حفظه وبقائه في صدره. Kemudian
Di antara akhlak menghafal Al-Quran yang kelima, dan ini salah satu yang paling agung, adalah membaca Al-Quran yang dia hafal, membacanya dalam salatnya. Karena itu bisa lebih menguatkan hafalannya dan memberikan dampak baik bagi hatinya. وقد ذكر الله ذلك في القرآن في مواضع أن حملة القرآن يتلون القرآن آناء الليل وأطراف النهار كما في الآية التي ذكرناها آنفا أمن هو قائم قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. Nah, dalam banyak ayat Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwasannya orang-orang yang menghafal Al-Qur'an, mereka membaca Al-Qur'an di siang dan malam hari, mengkhawatirkan dirinya, mengkhawatirkan kondisi dirinya di akhirat kelak. Dan mereka selalu mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala dari hafalan yang mereka miliki, dari Al-Qur'an yang mereka baca. أما أخلاق حامل القرآن مع القرآن فأولا ألا يمسه إلا على طهارة كاملة ووضوء صحيح. Adapun akhlak yang perlu diperhatikan oleh penghafal Al-Quran, interaksi antara dia dengan Al-Quran, maka dia tidak boleh menyentuh Al-Quran kecuali berada dalam kondisi suci yang sempurna, dalam kondisi suci yang sempurna, dan dalam memiliki wudu yang baik sebelumnya. وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام في رسالته إلى عمرو بن حزم وأن لا يمس القرآن إلا طاهر وهو حديث صحيح. Dan dalam sebuah hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, hendaklah seharusnya seorang Muslim tidak menyentuh Al-Quran kecuali dia dalam kondisi suci. وجاء في القرآن الكريم خبر الله عز وجل قال لا يمسه إلا المطهرون. Begitu juga dalam Al-Quran, di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman yang maknanya, tidaklah Al-Quran itu disentuh kecuali oleh orang-orang atau oleh makhluk-makhluk yang suci. لا يمسه الضمير راجع إلى الكتاب المحفوظ الذي فيه القرآن الكريم، والمقصود بالمطهرون هم الملائكة باتفاق المفسرين. Maka la yamassuhu tadi dhamirnya kembali kepada menyentuh Al-Quran, menyentuh kitab Allah. Kemudian al-mutahharun adalah yang dimaksud di situ adalah para malaikat, di mana mereka berada dalam kondisi suci. Maka begitu juga dengan kita. ولم يقل لا يمسه إلا الطاهرون، فإن الملائكة كلهم طاهرون، ولكن وصفهم الله بقوله المطهرون، فدل على أنه ينبغي لنا نحن أيضا ألا نمسه إلا ونحن على وجه التطهير ومطهرين، وذلك وصف خاص بالوضوء ورفع الحدث الأكبر والأصغر. Dan para malaikat mereka selalu berada dalam kondisi suci. Sekalipun demikian disebutkan dalam Al-Quran dengan bentuk mutahharun, dan itu merupakan salah satu bentuk penegasan. Maka kita juga seharusnya demikian, berusaha untuk selalu menjadikan diri kita suci dan tidak menyentuh Al-Quran, tidak memegang Al-Quran kecuali kita berada dalam kondisi yang suci dari kotoran. الأدب الثاني أن لا تحمله إلا بيمينك، فإنه كتاب عظيم يستحق أن يكون في اليمين. Kemudian jangan membawa Al-Quran kecuali dengan tangan kanan. Tidak boleh membawa Al-Quran dengan selain tangan kanan, karena Al-Quran adalah kitab yang mulia. Maka kita harus memuliakan Al-Quran dalam hal apapun. والأمر الثالث أن تتخلق مع القرآن فتعظمه وتجله، فإنه كلام الله جل وعلا.
Kemudian yang berikutnya adalah kita mengetahui bahwasanya Al-Quran adalah kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita seharusnya memiliki rasa penghormatan yang tinggi, mengagungkan Al-Quran dan tidak menganggap Al-Quran seperti buku-buku lainnya, karena Al-Quran itu adalah kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. والمصحف فيه كلام الله عز وجل فلا ينبغي أن تمد إليه رجلا ولا أن تجعله في أسفل الكتب، فهذا من آدابك مع القرآن. والله جل وعلا يقول ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Kemudian yang terdapat di dalam mushaf-mushaf itu adalah Al-Quran, maka kita harus mengagungkannya. Tidak boleh meletakkannya di bawah kaki ataupun meletakkannya di bawah tumpukan buku lainnya. Dalam ayat yang dibacakan oleh Syekh tadi, sesungguhnya mengagungkan Al-Quran adalah bentuk dari ketakwaan hati. تبدأ القرآن الكريم بالاستعاذة كما أمرك الله جل وعلا في القرآن، ثم إذا كان في بداية السورة بالبسملة، ثم تبدأ القراءة أو الحفظ أو المراجعة. Maka mulailah membaca Al-Quran dimulai dengan isti'adzah, meminta perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu memulai dengan isti'adzah. Apabila menemukan atau memulai dari awal surat, dimulai dengan bacaan basmalah. ثم تكرر القرآن الكريم كثيرا، فإن التكرار من أعظم آداب حملة القرآن حتى لا ينسوه. قال عليه الصلاة والسلام مثل حافظ القرآن الذي لا يتعاهد حفظه كمثل رجل عنده إبل معقلة، فإن هو لم يتعهدها انفلتت وذهبت. Kemudian ketika kita memiliki hafalan Al-Quran, maka kita harus mengulang-ulangnya, menjaga hafalan tersebut. Tadi Syekh juga menyebutkan suatu perkataan bahwasanya perumpamaan orang yang menghafalkan Al-Quran dan mengulang-ulangnya seperti atau perumpamaan orang yang tidak menjaga hafalan Al-Quran adalah seperti orang yang memiliki binatang namun tidak diikat. الأمر الخامس أنك كلما ختمت ختمة أو راجعت سورة وأردت أن تقوم من مجلس القراءة تختمه بقولك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Kemudian setiap kalian selesai dari membaca Al-Quran, baik secara keseluruhan atau ketika selesai membaca salah satu surat, jangan berdiri kecuali kalian sudah membaca doa Subhanakallahumma wa bihamdika sampai akhirnya doa kafaratul majlis. وقد جاء هذا عند الإمام النسائي في عمل اليوم والليلة من حديث عائشة رضي الله عنها وهو حديث صحيح. Dan hal tersebut ada dalilnya, terdapat dalam hadis yang datang dari Aisyah radhiyallahu anha dengan derajat yang sahih. هذه 5 آداب لحامل القرآن مع القرآن، ثم ننتقل إلى بيان آداب حملة القرآن مع شيخه. Yang barusan disampaikan adalah adab penghafal Al-Quran dengan Al-Quran. Kemudian sekarang kita akan lanjut dengan adab penghafal Al-Quran, bagaimana interaksi dia dengan gurunya. كلكم تعلمون أن جبريل الأمين نزل بالقرآن الكريم على سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، وكان النبي عليه الصلاة والسلام يتأدب مع جبريل أيما أدب عظيم. Kita semua mengetahui bahwasannya malaikat
Jibril adalah malaikat yang Allah Subhanahu wa taala berikan tugas untuk menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengajarkan kepada nabi kita Al-Qur'an. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah lebih dulu memberikan teladan bagaimana adab seorang penghafal Al-Qur'an kepada gurunya. ومن ذلك أن تعرف قدره فلا تناديه باسمه إلا بكنيته أو باسم يحبه. Yang pertama adalah kita perlu sadar diri, kita mengetahui dengan kondisi kita, di mana kita adalah murid. Maka kita tidak boleh memanggil guru kita dengan namanya secara langsung. Panggilan dengan panggilan-panggilan baik, panggilan-panggilan yang disukai oleh guru kita. ومن ذلك أن تحذر من غيبته أو من الكذب عليه فإن ذلك يحرمك حفظ القرآن وفهمه. Kemudian seorang penghafal Al-Quran hendaklah menghindari dari menggibah gurunya sendiri atau menyebutkan keburukan-keburukan tentang gurunya. Sesungguhnya yang demikian bisa menghilangkan barakah, menghilangkan kebaikan dari apa yang dia baca, yang dia hafalkan. ومن ذلك أيضا أن تقوم له كما تقوم لوالديك فإن الأبوة الروحية التي بينك وبين معلم القرآن خير من الأبوة الطينية النسبية. Kemudian beradab, berakhlak kepada guru yang mengajarkan kita Al-Quran seperti kita berakhlak dan beradab kepada kedua orang tua kita. Sesungguhnya guru yang mengajarkan kita Al-Quran itu lebih baik, tidak kalah dengan orang tua kita, karena guru kita mengajarkan sesuatu yang mulia. ومن ذلك أيضا أن تطيعه فيما يحدد لك من الحفظ فلا تتجاوز ولا تقلل. Di antara bentuk menghormati guru yang mengajarkan kita Al-Quran adalah menaati peraturan yang dia tetapkan, tidak melebihi capaian yang dia tetapkan dan tidak kurang dari apa yang dia tetapkan. Menaati ketika gurunya menentukan harus hafal sekian halaman per hari, mengulang sekian lembar per hari, maka murid yang baik akan taat dengan apa yang ditetapkan oleh gurunya. ومن ذلك أيضا أن تقوم بخدمته بما لا يشق عليك فإن هذا أقل حقه عليك. Kemudian kita juga harus membantu guru kita, membantu sebisa mungkin guru kita, dan itu adalah hal minimal yang harus kita lakukan kepada guru kita. ومن ذلك أيضا ألا تضجره وألا تزعجه. كان مسروق ممن يحفظ القرآن عند عبد الله بن مسعود فيأتي إلى بابه ضحى فيقف عند بابه ولا يطرق الباب وهو في حر شديد حتى يخرج إليه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. Kemudian di antara adab seorang penghafal Al-Quran dengan gurunya adalah tidak membuat kesal atau tidak membuat gurunya marah, melakukan sesuatu yang tidak membuat gurunya nyaman. Dan itu sudah dicontohkan oleh Masruq, muridnya Ibnu Mas'ud, di mana beliau pernah menunggu di depan pintu rumahnya Ibnu Mas'ud, padahal kondisi pada hari itu kondisinya panas, namun beliau tetap menunggu, khawatir apabila beliau mengetuk pintu kemudian memanggilnya itu akan membuat Ibnu Mas'ud merasa terganggu. ننتقل إلى بعض آداب حملة القرآن مع أصحابه وزملائه. Berikutnya adalah adab penghafal Al-Quran dengan teman-temannya. Tolong yang tidur silahkan bangun, perhatikan apa yang disampaikan. Yang sekarang kita bahas adalah adab seorang penghafal Al-Quran terhadap teman-temannya. أول ذلك أن تختار صديقا فطنا عاقلا يحفظ وقته وينصحك ويعينك على حفظ القرآن الكريم. Yang pertama adalah hendaklah kalian memilih teman yang baik, teman yang cerdas dalam membagi waktu,
والصاحب ساحب فاختر لنفسك صاحبا فطنا ذكيا يهتم بوقته ويهتم بحفظ كتابه. Maka sebagaimana pepatah Arab mengatakan as-sahibu sahib, seorang teman itu akan membawa teman lainnya, menarik teman lainnya kepada apa yang ada pada dirinya. Maka ketika teman kita, maka pilihlah teman yang memiliki kecerdasan, memiliki kekuatan dalam hafalannya, sehingga bisa membantu kita dalam menata waktu, juga menguatkan hafalan yang kita miliki. وقد ذكر النبي عليه الصلاة والسلام أن مثل الجليس الصالح كمثل بائع المسك ومثل الجليس السوء كمثل نافخ الكير وهو الحداد. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah memberikan perumpamaan bahwasannya teman yang baik adalah seperti orang yang menjual parfum, sedangkan teman yang buruk adalah seperti pandai besi, orang yang membuat peralatan terbuat dari besi. يعني النوم في المسجد والنوم في مجالس العلم من الشيطان. Perhatikan, tidur di masjid atau tidur ketika majelis ilmu itu datangnya dari syaitan. النعاس في 3 مواطن من الشيطان فلا تستسلم، قاوم النعاس. Ngantuk yang datang itu datangnya dari syaitan, maka perlu dilawan. Ketika ngantuk datang harus dilawan. هذه المواضع ال3 باختصار: النعاس في الصلاة، النعاس عند قراءة القرآن، النعاس في مجالس الذكر والعلم. Maka 3 kondisi apabila kita mengantuk pada kondisi tersebut, maka ketahuilah ngantuk tersebut datangnya dari syaitan. Kapan? Yang pertama ketika kita salat, yang kedua ketika kita majelis dzikir, kemudian ketika kita membaca Al-Quran. 3 kondisi apabila kita mengantuk, tandanya ngantuk itu dari syaitan. Ketika kita salat, ketika kita membaca Al-Quran, dan ketika kita berada dalam majelis ilmu. كان النبي عليه الصلاة والسلام إذا كان فيه النوم يمسح بيده على وجهه هكذا حتى يذهب النوم، وهذا يذهب النوم. وإذا لم يذهب النوم قم، لا تستسلم للشيطان. إذا قمت ولم يذهب النوم غير مكانك، وإذا غيرت مكانك لم يذهب النوم قم توضأ. المهم لا تستسلم للشيطان. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan apabila mengantuk maka beliau mengusap wajahnya untuk menghilangkan ngantuk. Apabila setelah diusap wajah masih mengantuk, berdiri, pindah tempat. Jangan menyerah melawan syaitan. Kemudian setelah berdiri pindah tempat masih ngantuk juga, wudu, ambil air wudu. Poin pentingnya adalah jangan menyerah untuk melawan syaitan, menghilangkan ngantuk dari diri kita. نرجع إلى موضوعنا من آداب حملة القرآن مع صاحبه أنه يتناصح معه على الخير ويأمره بالمعروف وينهاه عن المنكر برفق ولين. Kembali ke pembahasan kita tadi, ada seorang penuntut ilmu dengan temannya, maka hendaklah dia kepada temannya dan temannya kepada dia itu saling menasehati, saling mengajak kepada kebaikan dan saling melarang dari keburukan. من هذا المعروف أيضا من هذه النصيحة أنك إذا شفت نايم صحيح جنبك يعني. Nah, di antara bentuk bagaimana kita mengajak teman kita kepada kebaikan dan menghindarkannya dari keburukan adalah ketika melihat teman kita ngantuk atau tidur, dibangunkan, jangan dibiarkan. من أخلاق حامل القرآن مع صاحبه أنه يستر عيبه وينشر خيره. Di antara adab seorang penuntut ilmu dengan temannya adalah dia menutupi aib atau kekurangan temannya, menutupi aib dan kekurangan temannya, tidak menyebarkan keburukan dan kekurangan temannya, tidak membuli, tidak menyebarkan keburukan dan kekurangan yang ada pada temannya.
وأيضا من أهم الأشياء في صحبة حامل القرآن أنك لا تجفو عنه ولا تغلظ عليه فكن رفيقا مع صاحبك. Kemudian di antara yang paling penting dari persahabatan di atas Al-Quran adalah kalian tidak berbuat kasar kepadanya, tidak memberatkannya, tidak berbuat kasar dan tidak memberatkan teman kalian. Akan tetapi jadilah seseorang yang lembut dan selalu berbuat baik kepada temannya. من الأمور التي أختم به حديثي هذا أيها الإخوة أن حامل القرآن في هذه الأمة كالمصابيح للدنيا فكونوا مشاعل نور بأخلاقكم وبصفاتكم وبأقوالكم وبأعمالكم. Kemudian perumpamaan yang diberikan oleh Syekh bahwasanya penghafal Al-Quran itu seperti lampu-lampu yang menerangi dunia ini. Maka jadilah penghafal Al-Quran yang mana isi Al-Quran itu terlihat pada akhlaknya, sehingga dia menghafal Al-Quran